Yog hais tias koj muaj ntshav qab zib los tau ntau lub xyoo lawm, es koj kho kawg tswv yim kho tsis zoo los txhob maj tag kev cia siab, hu xov tooj rau kuv tus xov tooj 02092636268. Kuv zoo siab muaj kev tawm rau koj, xws li koj mob ntshav qab zib nws yuav muaj a kas rau koj. Ib, ua rau koj tso zis tuab tuab, thaum tso zis yuav tso tau cov zis tsw tsw qab zib yuav muaj muv thiab muaj ntsaum tuaj ntxhov tuaj yaim heev. Qhov thib ob tuaj, yuav ua rau koj nqhis nqhis dej, vim tias koj tso zis heev ces ua rau koj lub nrog cev nws toob kas dej thiaj li ua rau koj nqhis nqhis dej xav haus dej tas li. Qhov thib peb tuaj, yuav ua rau koj nqhis nqhis khoom noj xav noj khoom tas li, vim hais tias koj lub nrog cev no nws muab koj cov qhais mas thiab koj cov protein coj los mus siv ua dag zog rau koj lub nrog cev lawm, thiaj li ua rau koj xav xav noj khoom, tiam sis koj noj npaum li cas los koj tsis nce kis lus yuag lawm zuj zus xwb. Yog tias koj muaj a kas xws li kuv hais los no lawm ces yog koj mob ntshav qab zib thiab koj twb paub tias mob ntshav qab zib lawm koj twb kho kawg tswv yim lawm no los txhob maj tag kev cia siab yom. Koj xam maj hu rau kuv tus xov tooj uas kuv hais tas los saum toj no, kuv zoo siab muaj kev tawm rau koj.